Bagalat kape. Hindi nga, babe. Hindi nga. Kumusta, babe? Hindi. Ano nga, diri ko. Ha? Kila ko. Ini. Diri nga ulit ko. Wala. Ano nga sa? Oo. Damo dito yung mga kumbo. Diri ko. Ano nga sa lagi? Ano nga sa kayo? Diri ko nga ulit ko. Di ka pakakulot. Diri ko. Kila. Ano nga sa lagi? Ano nga sa? Diri ko lagi kilala lagi. Di kilala naman ini nga nasa Kay nga, kuwan babe. di ka tangko. Tangkuan ito. Ano nga sa? Ito. Maluwat. Okay, pre. Kung ano Ano na, ba ini? may nagmamaupay. Okay, pre. Okay. Pre, bayan din ka kanak cellphone. Bayan din ko nabayaan pag inom ta. Oo, pre, adi. Ito man, ada kan imadi. Dak, yan ka atag na laya kay iya ito. Oh, sus mo, pay na la. Sige, pre. Sige, pre, mga kanila ko kay bayan akbil nun. Ano na lang kita pag inom. Nataman tayo kanina magsisiring nga dirong yan na tuin. Sisiring ako, natataplong ka man ladayon. Nabungian lugod ako. Oo na. Malita. Gabi na. Sige na, ito na. Still na cellphone ni Padi. Nabungian ako. Ano ini? Hindi nga. Big ngaran? Diri kan ko. Ang aringasa daw. Narasan ka lang. Tawa lang. Kaman. Hindi nga, babe. Ano mga yada man ini din eh? Diri. Ang aringasa. Narasan ka na liwan. Hindi naman ako pag tinawa eh. Pag tinawa eh lagi. Napakianak ko.